بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حبب للناس أوطانهم. Хастам бу-кх Далла, нахана шайн мохк безийтина волчу. فنحمده على ما أسدى, хастам бу-кх вай цу Далла, Цо вайна дина хилла долу дуккха ниӀматашна, ونشكره على ما هدى, шукру до вай, хам бо вай цу Далла, Цо вай ийманехь нисдарна. ونحمده تعالى على نعمة الأمن والأمانة والمحبة في الأهل والأوطان, хастам бу-кх вай цу Далла, маршонан, паргӀатонан, тешаман ниӀмат Цо вайна даларна, доьзал а, мохк безар ниӀмат Цо вайна даларна. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Тешалла до-кх вай, Шен Ӏибадат дан хьакъ волу кхин Дела ца хиларца, АллахӀ воцург, Шеца цхьа а накъост воцуш. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. Тешалла до-кх вай, вайн эла волу Мухьаммад цу АллахӀ Делан лай хиларца, цу АллахӀ Делан элча хиларца. علمنا حب الوطن. Иштта элча вара иза, мохк безар вайна Ӏамийна волу.